Yenge va ntoto, yenge mu zulu. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba. Bika Tata Nzambi toma kusakumuna beno, ni pesa beno ngolo, ni pesa beno yenge. Nkokila ya mbote na makanda na beno na zindinga place me bakama. Nzambi toma kutwadisa beno ntangu nyonso, ngwizani vwanda na kati ya makanda, ya ke vwanda mbote mingi. Mbote na bampangi nyonso me bakama na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie, mpe na Europe. Bampangi ya luzolo, disolo me nata beno na nkokila ya bubu yayi, yawu yayi. Bampangi na munu, ya vwandaka na tata mosi vwanda zingilaka na bwala, kento na yandi kufwaka. Bampangi na munu, yandi bikanaka kaka na mwana na yandi mosi ya kento. Mwana yandi ke lambilaka tata yayi, ke salisaka yandi. Bampangi na munu, kilumbu ya nkaka ba kwendaka na bilanga. Diambu ya kiadi, bampangi ya luzolo, tata yayi ba tatikaka na nyoka. Ntangu tata ba me tatika na nyoka, en tout cas, ba meka kunwanina yandi, ba tula dibanga nyoka, mais bampangi ya luzolo, tata yayi nzutu kulemba, donc situation vwanda ku aggraver kaka. Beno fweti kuzaba place tata yayi vwanda vwandaka, samu na kubima kwandi na balabala, bampangi ya luzolo, na bwala yina ntama ya kele. Ba jeunes garçons ba sanganaka, bampangi na munu, ba kangaka nsinga vwanda na dikulu. En tout cas, yandi baka ntete ba premiers soins, ba mana kunata tata na tshipoyi. Bampangi na munu, tala distance. Bampangi na munu, luzingu na inza ya ke mpasi. Nge na kumona ntangu kaka nge na mona mpasi, bampangi na munu, bantu ke na kusouffrir kuluta nge ba kele. Bayina ke vwanda kuna ba fin fond ya bwala, ba fweti tambula makulu mfinda mfinda, bampangi ya luzolo, kunata tata yayi, samu yandi kwenda baka soin médical. Kansi diambu ya kiadi, bampangi ya luzolo, tata yayi, ntangu ba me kuma vana balabala, samu ba vingila ditoma fweti kunata bawu, ba camion nyonso na kuluta, bampangi na munu, plein, plein, plein na ba marchandises. Place ya kutula tata yayi kele ve. En tout cas, tata yayi vraiment situation kwiza kuma grave. Yandi kufwaka. Alors, mwana na yandi ya kento bikanaka, bampangi na munu, kumaka kudila: "Ah, papa, beto vwandaka beto zole na bwala yayi. Mu mpe awa mu kwela ntete ve. Ni façon mu ke zingila." Bampangi na munu, heureusement tata na yandi vwanda budilaka na disolo kaka kuna na ville. En tout cas, muzenge mosi ke kuna, nkumbu na yandi, yandi ke Play Play, nge kwenda kuna. Ba tubilaka na kimoyo. Kana mu kele ve un jour kwenda kuna, bampangi ya luzolo. Ntangu ba zikaka mafwa ya tata kuna na bwala, en tout cas, nsangu kwiza kumina bantu ya ville na retard, ba ke zikilaka mafwa yayi. Bampangi na munu, mwana yina kiadi na yandi, a kwiza baka camion, a me kwiza na ville, me kudila kaka tata na yandi, parce que tata na yandi vwanda pesana mingi ba conseils. Ah, mwana munu, tala façon nge fweti kuzingilaka na luzingu Play. Bampangi na munu, ntangu ba me sala façon yina, Nzambi me kwiza kusunga mwana yayi, a me kwiza baka bakala mpe kuna na ville, ba me kuma kuvwanda, ba me kuma kuvwanda. Kansi diambu ya kiadi, bampangi ya luzolo, kilumbu ya nkaka ba kwenda kutala bampangi ya yandi ya bakala. Ntangu ba me kuma kuna, na façon kaka ya curiosité, bampangi ya luzolo, tala muntu katuka bwala, yandi zaba na yandi ve. Yandi katula mufinuku Play ya nzungu mosi vwanda vana, bampangi na munu. A me mona lokola pidi-pidi me baka na meso, bampangi ya luzolo. Mwana me banda kudila: "Eh, Tata Nzambi, eh, meso munu, meso, meso, meso." Finalement, bampangi na munu, yandi mpangi yina ya bakala kuna, yandi vwandaka muntu ya ba science occulte. Nzungu yina ke nzungu nani ya kimarabout. Yandi zaba ve, a me kwenda kuzibula nzungu yina, bampangi na munu. Meso kwiza compliquer mwana ya kento. Ntangu ya me compliquer meso mwana kento, ba me nata na hôpital. Ba me sala ba contrôle ke, bampangi ya munu, a kwiza mona fioti, ça va un peu. Mais kima mosi ba vwanda mona ngitukulu, bampangi ya luzolo. Nge ke mona a me vwandaka pla, a me tuba: "Oh, mu ke na kumona ba chars de combat ke na kwiza", yandi kuzaula yandi mosi, bampangi ya luzolo, kukatula bilele. Bampangi na munu, ba mambu ya vwanda pesa mpasi. Ti ba nataka yandi na ba prière. Allez, mwana kento me kwiza, me tuba mbo, yandi, nani tindaka yandi kwenda kukatula nzungu yayi? Yandi zibula mufinuku ya nzungu yayi. Nzungu yayi ba ke zibulaka mufinuku ve. Yandi salaka ba incantation na yandi, yandi mwana kento yango yina, na façon ba nataka ya mwana yina mpe na ba prière. En tout cas, Nzambi kwiza sunga yandi, yandi kwiza kumona. Bampangi na munu, diambu ya kiadi, yandi mwana yina, kilumbu ya nkaka ba me kwiza tindila yandi bilele na tata leki na yandi mosi Play vwandaka na Mputu. Samu yandi kwiza kuwa mambu ya nsangu yayi, yandi kwiza kuwa plus tard. Mais or que ya muna tubila nge, mpangi ya luzolo, nge muntu nge me vuka na muntambu ya nkaka. Muntambu ya nkaka diaka na kwizila nge. Ok, tata leki na yandi ke vwanda na Mputu, bampangi ya luzolo, muntu diaka ba science ya ba meso. Ba vwanda lomba ni za bantu. Yandi kwandi pesaka ntete tata yina kufwaka yina. Ok, yandi bikana yandi pesa mwana na yandi ya mpangi na yandi yina. Bampangi na munu, yandi tindilaka yandi bilele mosi ya kitoko, robe mosi ya kitoko. Samu na façon ni kuwa que, ah, bazo sala mariage ya bawu, a me tinda. Bampangi bampangi na munu. Kilumbu kaka ya mariage, yandi vwataka robe yayi, kilumbu mwana yayi mpe ya kento diaka ya kufwa. Babulaka ni kibota, bampangi ya munu, kubwaka. Menga vwanda kubima. Et pourtant kilumbu ya mariage ba mambu ya salamaka. Bampangi na munu, ya pesaka kiadi mingi. Bampangi na munu, mu zaba ve munu na beno leçon nini beto lenda baka na disolo yayi. Inza yayi, bampangi na munu, ya ke na mambu ve, mais bantu ke na kuzinga na inza yayi, bampangi na munu. Samu na kuzaba yina muninga ke na kubanza na ntima, ya ke mpasi, bampangi na munu. Luzingu ngani ya kwani mpasi. Mais bantu ke na kwenda kubakisa diaka mpasi na zulu ya mpasi na bantu. Samu na nini bantu ke na kukotaka banzila ya imbi ya kitombe, kuteka bamielangani, samu ni kuma na mbongo, samu ni kuma plein na ba succès? Tala luzingu ya tata yayi na mwana faso ya me sukila. Mwana ngani kutu katuka na bwala ya jeune fille, tata kufwaka na bwala. Tala mpasi ya me mona, ntima mpasi. A me tuba, bia mu tina na ville. Mu kwenda vwanda na ville. Kuma diaka na ville, bampangi ya munu, mambu ya nkaka diaka. Yo nge na kumona inza yayi, bampangi na munu. Ya wina tata, mama, place nge me vwanda, nge na kudia, nge na kunwa. Longa bana, ba zaba nzila ya Nzambi. Samu na muntu kana nge na kusambila, bampangi na munu, même ba attaque ke vwanda, mais Nzambi ke banda kunwanina nge. Kana tata yina na bwala kufwaka ve, nanga zola nwanina mwana yayi. Mais tala faso ba me tindila diaka, bampangi ya luzolo, kikuti yina, allez, mwana me kwiza kufwa. Mais ntangu mwana kento kwiza kufwa, en tout cas, famille na bakala ba lekaka ve. Avant ba zika mafwa yayi, en tout cas, bampangi na munu, lusambulu tokaka. Kilumbu kaka ba kuwa plus tard que tata leki na yandi ke na Mputu, yandi bela kilau, kilau, kilau. Yandi mosi kidi kulozaka na étage, yandi kufwaka. Bampangi na munu, ukunanga muntu kana yonzika. Nge nge me mona nge me sala mpangi na nge imbi, to muntu imbi. Tala nsuka ya muntu faso ya ke vwandaka, bampangi na munu. Samu na nini kubaka maladi kulozila mpangi na nge? Samu na nini kudia mpangi na nge na kindoki? Samu na nini kutindila mpangi na nge nyoka, ba tatika na nyoka ya kindoki? Est-ce que ba mambu ya faso na kati ya bamakanda, bampangi na munu, mu zaba ve beto bantu wapi beto na kukwenda na inza yayi? Bampangi na munu, beto longasanaka. Nge mpe nge me kota na inzo ya ngani, bampangi na munu, kebaka kwenda kukatula bifunuku ya banzungu. Banzungu ya nkaka, ya ke banzungu ya mambu. Nge kwenda kukatula nzungu ya ngani play, ok, ke nyumba ke na kati. Ya me sosila nge ba mambu. Beto vwanda na discipline, nge me kwenda inzo ya ngani, ba me pia nge place, nge me vwanda. Kwenda kusimbaka simbaka ve, nge fouiller, nge kutula ba maboko partout. Tala conséquence yayi faso ya me sukila, bampangi na munu. Bampangi na munu, inza ya ke mpasi. Muntu nyonso meka tindila nge kima, ata nge na Afrique, to nge na Europe, nge na Amérique, na Asie, na Océanie. Ya meka kumina nge, bampangi ya luzolo, diambu ya ntete, faut kusambidila kikuti yina. Kana mpe kusukula yawu, faut kusukula yawu, bampangi ya luzolo. Samu na beto beto ke monaka, ba me tinda nge kima, mbala mosi nge me vwata yawu. Or nge zaba ve kima yina ni faso ya kele. Beto vanda mpe système, bampangi ya luzolo, kusukula maboko na savon. Ya ke mbote mingi. Ba me tinda nge kikuti, bampangi ya luzolo, ata me katuka Mputu. Na munu faso me mona, faut kusukula ntete kikuti yina. Bosi ya baka coup de fer, nge me sambila. Bosi nge me vwata. Ya kele ve ba me tindaka faso ya mbolo kwa katuka Mputu, nge me tuma vwata mbala mosi. Bon, me zaba que bantu nyonso ve ya Mputu ke ntima imbi, bawu nyonso ve. Mais tala cas neti ya tata yayi, ya ke kiadi mingi inza yayi. Faso mosi kaka tata mosi diaka kufwaka na bwala faso yina. Yandi vanda kunwaka mingi tabaka, bampangi na munu. Baninga na yandi me kwiza kota ni nsoki. Samu na nini? Ba me tuba, ah, yandi kwani ke mayele mingi, bilanga na yandi tala ya nene. Ba me kwenda sumba tumbaku mosi, bampangi ya luzolo. Ok, na kati ya tumbaku kuna ba me nika mbuma ya acide. Ba me tula na kati ya tumbaku kuna, ba me sangisa yawu, bampangi ya luzolo. Tata yayi, ba me natina ntete vrai tumbaku parce que bibunga vanda zole. Ba me monisa ni, ah, tala bibunga bia, yandi baka ntete na mbia, yandi mosi me meka yawu. A me mona, oui, nge dia meka, me, oui, yayi kitoko. Tudila mwa, me tuba, non, non, nge camarade, mu baka kibungu yayi. Or que na kibungu na nkaka, mpangi na munu, kuna vandaka muntambu. Ntangu tata yayi kuma na nkokila, me tuba, ah, bia mu tula ntete tabaka na yembo te mu leka, yandi tula mpe na kimfia. Bampangi na munu, yintu me zunguluka, tata toma kubwa na ntoto. Samu na nini? Kaka na mambu kutula tumbaku yayi. Beno bampangi ya kunwaka tumbaku, ya ke vwanda mbote mingi lokola beno ke zonaka yawu. Ah, mpangi na munu, mbote nge mosi kwenda kusumba kima nge. Mais yayi fioti, pesa munu, pesa munu, kabila munu, est-ce que nge nge me zaba source ya kima yina? Sopeka, pesa ngai, kabela ngai. Bampangi na munu, beto keba. Beto keba, beto keba. Tala, kima lokola fitumbaku ya mpamba kwani muntu kwenda kulomba. O, tudila mu fitumbaku mu tula na mbombo. Ya me pesa ni vertige, yandi me kubwa na ntoto, ya me kufwa. Bampangi na munu, beto keba. Place nini nge kwenda tula dikulu na nge, bampangi na munu? Tala luzingu na bampasi ya luzingu, na bamambu ya faso faso na bamakanda. Émission Ndinga Mbote, e Tata Nzambi toma kusakumuna beno nkokila ya mbote na ya beto me kuwa. Yandi pesa beno ngolo, yandi pesa beno yenge. Kana Nzambi ke zona beto na beno kutana kilumbu ya mbazi. Matondo kwa Nzambi, Nzambi toma kutanina beno. Bye bye, ya vwanda beno mpangi Papi Mavuzi na France.